Kareta Estadu sapa matríkula 029252 ZG baku fila iha área Pertamina Praias Coqueiros, Dili, iha domingu loron 13 fulan ne'e, iha tuku 3 madrugada. Kareta ne'e pertense ba Ministériu Defeza no Seguransa ne'ebé deskonfia kondús husi ema sivíl, la'ós funsionáriu. Segundu Komandante PNTL Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo hateten, kareta Estadu ne'e pertense ba Ministériu Defeza no Seguransa nian, ne'ebé kondús husi ema sivíl no la'ós funsionáriu iha ministériu ne'e. Hafoin baku fila, ema ne'ebé kondús halai lakon no polísia lori ona kareta ne'e no asegura iha kuartél PNTL Caicoli, Dili. Portantu, horisehik dadeer madrugada, iha kuaze tuku 3 balun hanesan ne'e, iha kareta governu ida mós hetan asidente, la'ós asidente só kamaru lae, ne'e bele katak ne'e kareta ne'e monu, ka halai ba iha diresaun Pertamina Pantai Kelapa nian, depois kareta ne'e monu, baku fila, i iha tempu ne'ebá, komunidade, juventude sira husi merkadu Comoro laran, i ha'u mós hela besik iha ne'ebá, portantu, ami haree katak motorista, depois de kareta ne'e baku fila, motorista na'in-rua halai lakon. Tuir informasaun ne'ebé maka PNTL rekolla katak iha labarik na'in-rua mak lori. La hatene sira idade minoria ou idade avansadu, maibé deskonfia katak la'ós funsionáriu. Tanba ne'e maka kareta ne'ebé maka pertense husi Ministériu, kareta pertense husi Ministériu Defeza e Seguransa nian, PNTL guarda ona, i agora daudaun lori ona mai Komandu PNTL Munisípiu Dili, ami sei haruka ona Seksaun Tránzitu Investigasaun, halo ona konfirmasaun diresaun Ministériu Defeza e Seguransa nian, liuliu seguransa nian. Portantu, prosedimentu ne'ebé maka ligadu ba asidente ne'e, ita, ami entrega ona ba Seksaun Tránzitu para atu halo investigasaun, depois rezultadu sira sei hato'o mai ami. Kona-ba kauza husi asidente ne'e, parte PNTL sei promove hela prosesu investigasaun tanba motorista halai lakon. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk konfirma ho funsionáriu Ministériu Defeza no Seguransa. Napoleão Xavier, José Oliveira, GMN.